So let's take one issue with Genesis chapter 1. What does day mean? Because, go ahead. ทั้งหมดนี่นะครับมาสู่สิ่งที่สำคัญที่เราจะคุยในเช้าวันนี้ก็คือว่าหนังสือประสบการณ์ในบทที่1นั้นมีคำหนึ่งที่ปรากฏขึ้นมาคือคำว่าวัน We're going to apply the literacy skills or basic reading skills to this question in the framework of Bible study. ก็เลยจะเอาความชำนาญที่กล่าวมาทั้งหมดในการอ่านนี่นะครับมาใช้เทคนิคความในการช่วยอ่านทันที So we're going to start with phase number 1. We're not going to go through every single step because the question doesn't necessarily involve everything. But we're going to start with phase 1 observation, and this question is about words. So we're going to focus on word study. เราก็เลยเอาพวกนี้นะครับเอาไปยุใช้นะครับในการที่จะศึกษาเรื่องต่อไปนี้นะครับเกี่ยวกับคำ So here we go. It's a technical term, but you already understand this. Semantic range means that words can have more than one meaning. เมื่อเราพิจารณาคำเป็นคำๆไปนะครับเราจะเห็นนะครับว่าคำแต่ละคำที่มันมีกรอบนะครับมีความหมายได้หลายอย่างในหนึ่งคำ For example, in English, if I say my nose is running, ตอนนี้ถ้าเราบอกในภาษาอังกฤษบอกว่าตอนนี้จมูกของผมกำลังมีอะไรเนี่ยไหลๆออกมาอย่างไร it doesn't mean the same thing as I'm going for a run. มันกำลังมีอะไรวิ่งๆนะครับไม่ได้คำว่าผมกำลังจะออกไปวิ่ง So with the word day in Hebrew, there is a semantic range. There are different meanings for it. เพราะฉะนั้นในภาษาเฮบรายนะครับเมื่อพูดถึงคำว่าวันนี่นะครับมันมีความหมายได้ตามวันนี้คือเป็นวัน24 ชั่วโมง One of those meanings is a solar day of 24 hours. Another meaning is just daylight, like it's day outside. ก็อันที่1บอกว่ามันเป็นวันของดวงอาทิตย์หมุนรอบดวงอาทิตย์นะครับ24 ชั่วโมงที่2ก็บอกว่ามันเป็นกลางวัน And then it can mean an indefinite period of time, like the day of the Lord, which may mean months, years, or weeks when God brings judgment on a nation. เพราะว่าในวันของพระพุทธเจ้านะครับวันอาจจะเป็นวันที่ไม่มีที่สิ้นสุดเมื่อไหร่ก็จะไม่รู้มันเป็นเวลาไหนนะครับ I'm going to pause right here because I don't like people holding still too much. And just let you know that all these slides are on a handout back on that table. If you want to go pick up a packet now, you can. There's spaces on the side for taking notes, but you don't have to try to take all the notes. มีชี้แจงนิดหน่อยนะครับถ้าใครต้องการทั้งหมดที่อยู่ที่ชีทรับได้นะครับต้องเขียนนะครับ Sorry, I can't write Thai. ภาษาไทยไม่เป็นก็ต้อง Now, another thing we have to look at when we look at a word is how is the word used in other places? เวลาเห็นคำหนึ่งนะครับเราต้องรู้ว่าคำนั้นจะไปนำไปใช้อะไรได้บ้างในที่ต่างๆ Let's look at some ways that the word day, which in Hebrew is yom, is used throughout the Old Testament. ในหนังสือพระคัมภีร์เดิมนะครับคำว่า day หรือวันเนี่ยหรือมาจากภาษาฮีบรายที่ฮีบรูว่ายอมเนี่ยเขาใช้อะไรครับ The reason we want to look at this is because it will give us a clue as which meaning we should use in Genesis. แล้วก็เลยจะทำให้เราเนี่ยมีข้อสรุปได้ว่าเมื่อใช้วันในหนังสือ Genesis เนี่ยนะครับมันจะมีความหมายอะไร So here are some usage observations from the Old Testament. It's used 2,291 times in the Old Testament, the Hebrew word for day. ว่ามีคำว่าวันนะครับมี 2,291 ครั้งที่ใช้ในพระคัมภีร์เดิม That doesn't seem very helpful, except that it tells us there's a lot of data we can look at to learn from. จำนวนนี้ไม่ได้ช่วยอะไรมากมายนะครับเพียงแต่บอกว่ามันใช้เยอะเลย Now, 350 times that word appears outside of Genesis 1. It's modified by a numeral or an ordinal. That means it's modified by a number or a number that's in the form of first, second, or third. And every time it's modified by a numeral or an ordinal, it always refers to a literal solar 24-hour day. มี350 ครั้งนะครับที่มีการใช้เฉพาะนะครับเป็นตัวเลขนี่นะครับแล้วมันก็พูดถึงวัน24 ชั่วโมง 38 times in the Old Testament, outside of Genesis 1, it's modified by evening or morning. And in every one of those times, it's referring to a literal solar day. 38 ครั้งนะครับก็ใช้โดยบอกว่าเป็นวันกลางวันกลางคืนแล้วก็กลางวันนะครับเป็น1 วันแล้วก็หมายถึง24 ชั่วโมงนอกจาก Genesis นะนอกจาก Genesis And then 845 times, it's
it's in the plural, and every time it's referring to a literal solar day. และ845 ครั้งนะครับก็ใช้ในลักษณะพหุพจน์นะครับแล้วในที่สุดนะครับก็จะตีความหมายตามตัวอักษรที่มันเป็นวัน24 ชั่วโมง So let's apply this. อันนี้เอามาใช้กับหนังสือเยเนซิส According to the way the Hebrew word is used in the rest of the Old Testament, how does that apply to Genesis 1? ต้องดูคำว่าวันนี้นะครับที่มาใช้ในหนังสือผู้พิพากษาคัมภีร์เดิมนอกเหนือจากเยเนซิสที่ใช้เนี่ยมันกลายเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยนะครับมาประยุกต์ใช้กับหนังสือเยเนซิสบทที่ 1ได้อย่างไร It matches every usage that shows it ought to be interpreted as a literal 24-hour solar day. เพราะฉะนั้นทุกที่ในพระคัมภีร์คัมภีร์เดิมนะครับยอมเดย์เนี่ยนะครับมาใช้ในความหมาย24 ชั่วโมงก็ต้องการตั้งใจที่จะใช้24 ชั่วโมง For those of you that like to get deeper in Bible study, if you look up the grammatical historical method of text interpretation, the grammatical historical method requires us to pay attention to the grammar, and that's what we're doing. นะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการหนึ่งนะครับซึ่งนักศึกษาภาษาศาสตร์เนี่ยจะต้องใช้นะครับในทางไวยากรณ์เนี่ยถ้าเป็นอย่างนี้ก็ต้องเป็นอย่างนี้นะครับ So we can see from a basic word study, we're given some clues, some pretty strong clues about what day, how we should interpret day in Genesis 1. เพราะฉะนั้นเวลาศึกษาเรื่องคำแล้วนะครับเอามานำใช้กับหนังสือเยเนซิสบทที่ 1แล้วก็รู้นะว่าคำว่าวันนี่มันควรจะเป็นอะไร But we shouldn't limit ourselves to only one kind of study because literature is a very rich source of data and information. แล้วก็อย่าเป็นคนมองแคบๆนะครับจะต้องเปิดใจกว้างนิดหน่อยแล้วก็มองกว้างไปด้วย So let's just take one quick look at cultural context, meaning what did the author intend to communicate? อันนี้ต้องมาดูนะครับเมื่อคนบันทึกข้อความลงไปแล้วเนี่ยผู้เขียนเนี่ยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยตามวัฒนธรรมความคิดของเขาตั้งใจอย่างไรอย่างแท้จริงให้ผู้อ่านเข้าใจ I'm going to show you a quote from a professor of Old Testament interpretation. ก็มีข้อความที่ศาสตราจารย์ทางด้านตีความพระคัมภีร์เนี่ยเขียนไว้อย่างนี้ He was at Oxford University, and the important thing to note is that he actually doesn't believe God created the world in 6 literal 24-hour days. ก็มีเขาศึกษาพระคัมภีร์บอกว่าเขาจะเชื่อว่าพระเจ้าไม่ได้สร้างโลกภายใน6 วัน But when he reads Genesis 1, he says this. แต่พออ่านหนังสือเยเนซิส 1เขาพูดอย่างนี้ครับ Probably so far as I know, there is no professor of Hebrew or Old Testament at any world-class university who does not believe that the writers of Genesis 1 through 11 intended to convey to their readers the ideas that creation took place in a series of 6 days, which were the same as the days of 24 hours we now experience. ท่านศาสตราจารย์คนนี้นะครับได้มีข้อสรุปในการศึกษาหนังสือเยเนซิสนะครับและเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านภาษาฮีบรูนะครับก็บอกว่าวันที่อยู่บันทึกในหนังสือเยเนซิสบทที่ 1 ข้อ 41เนี่ยจริงแล้วเนี่ยมันไม่มีความหมายอื่นนอกจากเป็นวัน6 วันนะครับซึ่งหมายถึง24 ชั่วโมงที่เรารู้จักกัน So here's a guy who says he doesn't believe it happened that way, but the way Genesis is written, that's what the author intended to say. ความจริงคนที่ศึกษาเรื่องนี้ก็ไม่อยากจะเชื่อเท่าไหร่นะแต่ว่าพอมาศึกษาลงไปถึงเรื่องราวทางภาษาศาสตร์แล้วนี่บอกว่ามันต้องเป็นอย่างนั้น We've looked at, in the phase of observation, we've looked at the words and grammar, and we've looked at, very briefly, cultural context and let an expert tell us. เวลาเราศึกษาคำแล้วนะครับเมื่อศึกษาตัวคำแล้วนะครับความหมายที่จะเป็นไปได้ศึกษาเป็นวัฒนธรรมแล้วก็สิ่งที่มันควรจะเป็นในวัฒนธรรมนั้นๆนะครับเรียบร้อยแล้ว Before we go on, I want to give you a chance to process it because you've gotten a whole lot of information in a short time. So just turn to a neighbor and tell them something new or something clearer that you understand. อันนี้ลองหันไปข้างๆนะครับโหเรื่องกลัวภาษาศาสตร์เนี่ยเยอะไปหมดนะครับลองคุยว่าที่คุณฟังเนี่ยคุณเข้าใจหรือเปล่า